Тӗрлӗ министерствӑра, пӗрлешӳре тытӑмра пулса иртекен пӗлтерӗшлӗ хыпарсене халӑх патне тӗрӗс илсе ҫитересси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Сӑмах пресс-секретарьсемпе пиар-специалистсем ҫинчен. Хӑвӑрт аталанакан вӑхӑтпа пӗртан утас тесен вӗсен те кулленех вӗренме тивет. Ку енӗпе вӗсен «Профи 21» конкурс та пулӑшать. Республикӑра иккӗмӗш хут иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал 128 заявка килнӗ. Чи хастар та пултаруллӑ 41 ҫын финала тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем Шупашкар хулинче паллӑ экспертсемпе тӗл пулчӗҫ. Чӑн-чӑн пресс-секретарь, пиар-специалист пулас тесен университетра пӗлӳ илни ҫеҫ ҫителӗксӗр. 21-мӗш ӗмӗрти сӑмах ӑстисен чылай анлӑрах пулмалла тесе шухӑшлаҫҫӗ Мускавран килнӗ экспертсем. Вун-вун ҫул пухнӑ паха пӗлӗве, ӗҫе ӑнӑҫлӑ йӗркелемелли вӑрттӑнлӑхсене вӗсем «Профи 21» конкурса хутшӑнакансене уҫса параҫҫӗ. Кашни сӗнӗве итленӗ май пресс-служба ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫне кӗртмелли улшӑнусене ӑша хываҫҫӗ. Халӑха ӑнланмалла, ҫӑмӑл чӗлхепе ҫырмалла. Хыпарсене йӗркелес мае тата халӑха информаци ҫитерес меслетсене улӑштарас килет, хамӑр каналсене, хамӑр социаллӑ страницӑсене. Пресс-служба ӗҫченӗсен текстсем ҫырма ҫеҫ мар, бренд йӗркелеме те, кӑткӑс лару-тӑрусенчен хӑвӑрт тухма та ӑнтӑлмалла. Мӗн пур тивӗҫе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлас тесен, паллах та, ӗҫ кунӗнче ҫеҫ мар, ун умӗн те, хыҫҫӑн та тӑрӑшмалла. Урӑхла каласан, 24 сехет ҫыхӑнура пулмалла. Пирӗн ӗҫ вырӑнта тӑмасть. Эпир кунта ларнӑ чухне те телефонсем ӑшӗнче ларатпӑр, ӗҫлетпӗр. Пирӗн ӗҫ вӑл пирӗншӗн никам та тумасть ӑна хамӑрӑн ӗҫе. Семинарта эпир питӗ паллӑ экспертсене итлерӗмӗр. Вӗсем пире ӑнлантарса пачӗҫ, мӗнле халь ҫӗнӗ технологисем тухаҫҫӗ, пирӗн тата мӗне хатӗрленмелле пулать пуласлӑхра. «Профи 21» конкурс ҫӗршыври экспертсен тимлӗхне те тивӗҫнӗ. Эпир хамӑрӑн ӗҫе федераци шайне ҫитерес тесе тӑрӑшатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пресс-секретарӗ Борис Краснов. Сӑмах ӑстисен вӗренӗвӗ ыран малалла тӑсӑлӗ. Тӗрлӗ хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн чи хастар пиар-специалистсен ячӗсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Юрий Марков.